Mamy nadzieję, co obejrzeliście razem z nami film Suchy Utopek. W utopki, połednice, beboki, łogniki, roztomajtne inne stwory idzie wierzyć albo nie, tak jak niektórzy wierzą w duchy albo nie. Pewnie jest kąsek prawdy w tym, bo w każdej legendzie coś tam prawdy jest. No pewnie też jak to żarty wracał z szynku, to chciał zwalić na utopka wina, że się skuliknął do wody, a nie, że to była jego wina, bo się napił trochę. Ale to, co naprawdę jest ważne w tym filmie i co jest no i prawdziwszą prawdą, to to, że jest susza. Mimo to, że ostatnio trochę więcej nam padło, to ta susza i tak jest ona zauważalna. Można tego nie widać, ale są my kole stawu, który jest kole Rzędowic w powiecie łoleskim. Wygląda to jak łąka, zielono co prawda, ale łąka w dołku. Sceny, które były z drugim utopkiem, wszystkie w tym filmie były kręcone po środku jezior, stawów. Wyglądają jak łąki, a my naprawdę byli po środku stawów i tej wody tam nie ma. Naprawdę gańba, że my ludzie nie potrafimy zadbać o wodę, o nasze otoczenie. To, co betonujemy, nasze podwórka, nasze place, miasta i inne miejsca, to co wycinamy drzewa, nie potrafimy nawet dać jakiejś beczki albo waninki pod dach rynna i no wypuszczamy do kanalizacji ta woda. Pamiętajcie, my za ta woda płacimy kieroleci szklanu, nie wylewajmy jej na darmo. Idzie ją zawsze zebrać i podlać kwiatki albo nawet wylać na trowę. Trowa, której wcale nie musisz kosić co tydzień przed niedzielą, bo przeca niedziela musi jakoś wyglądać. Naprawdę srogotrowa też gryfnie wygląda, a jeszcze gryfniej jak robi to jako łąka kwietna albo inne rośliny zamiast trowy. To będzie naprawdę pięknie i będzie dobrze dla naszej natury i dla nas, bo jak mamy woda, to mamy co jeść, mamy co pić i mamy jakieś gryfne placek, a idzie wolny czas spędzać. Są my właśnie w Gąsiorowicach, na takim naszym wsiowym właśnie źródełku, kaj od pokoleń leciała woda, wybijała woda z źródeł. Ten rok, pierwszy rok jest pierwszym rokiem takim, kaj właśnie ta woda nie wypłynęła i widzimy taki ewidentny, że wody gruntowe fest poszły w dół, więc to źródło nie wypłynęło. Ten sam problem widzimy właśnie w naszych stawach hodowlanych, które tutaj otaczają. To jest nasz krajobraz Gąsiorowic, jest ich 15 i tak naprawdę ani w jednym nie ma też wody w tym roku. W tamtym roku jeszcze do połowy sierpnia była ta woda, w tym roku w ogóle się już nie ukazała. Te stawy przypominają tak naprawdę teraz łąki i widać ta degradacja tego środowiska, więc no to właśnie martwi, że ten klimat, to wszystko się tak zmieniał, że za niedługo ten teren stanie się mało atrakcyjny pod względem właśnie wizualnym i tak naprawdę też mało atrakcyjnym dla zwierząt, bo stawy, ta woda była otoczką dla wielu gatunków roślin, które mieszkały wokół tych stawów, a na dzień dzisiejszy musiały się jakaś przekludzić tak naprawdę, żeby zamieszkać w swoim naturalnym środowisku. A stawy przyjmują tak naprawdę teraz sorniki, dziki, lisy. Całkiem inne zwierzyna zaczynają zamieszkiwać te tereny. Możemy się tak zastanowić, co jest główną przyczyną tego, że tej wody brak, że co się dzieje. Na pewno z jednej z tych przyczyn jest ocieplający się klimat, że coraz jest cieplej i coraz mniej opadów jest, ale zarazem też może być to ingerencja człowieka w naturę. I tak naprawdę każda ingerencja w naturę, jakoś ten cykl ekosystemu zaburzą i coś musi się stać, że jeśli coś się robi, to coś musi się stać negatywnego dla przyrody. Typu na przykład jeśli wycinamy lasy, się wykopuje jakieś dziury, no to woda ucieka do jakichś dziur. No i w ten sposób też może być tą główną przyczyną ta ucieczka tej wody. Nie? Bestos, zapraszamy Was do naszej akcji Suchy Utopek. Chytaj ta woda do utopka. Jak to zrobić? Obejść to. 1. Chroń matka natura. Strom, a jak niektórzy go dają drzewo, to jest bank wody.
Dowo cień czyści luft, ale je niezbędny, co by magazynować woda. Zbiero jakie jej za kanc i ładdowo, kie jej brakuje. Nie zmniejszo plonów, a nawet blank na odwrót. Ptoki i luft myszy, kiedy tam się zadomowią, zjedzą szkodniki, no i kopruchy też. Im mniej betonów, tym lepiej. Sztuczne koryta nie pozwalają się chłoniać w wodzie. Dej rzekom płynąć. Nie wycinaj, to ci placu kanc nie zajmuje i gryf nie wygląda. Ktoś wycina, bo niszczy, alarmuj. Państwo wycino, protestuj. 2. Zamluj są, woda. Ciece z dach rynne na col? Weź kibel, topek, beczka, wiadro i zamluj. Woda leci za darmo, a ty ją puszczasz dalej. A potem kupujesz inkszo, to nie jest gospodarne. Szporuj. Jak pada deszcz, to po co marnować to, co sleciało na dach? Dach rynną zlatuje to na dół, a potem do rzeki albo kanalizację. Podstaw jaki niedziurawy wichajsterka i wlezie kan z wody. A potem, jak będzie sucho, możesz czym podlać. 3. Nie wylewaj zdarma. Ale gryfny łobiot był, rolada i obe ryba. Ale to nie musi być koniec. Nie dowej soli do warzynio, to wtedy po warzeniu warzyw, ryżu albo nudli będziesz mógł wylać pod chwiotki albo krzoki. Czeko zdarma, a zimno woda pod prysznicem wyleci. Zbieraj ją i podlej coś. Giska na czeko. 4. Barzoło twoim kamratem je. I roślinki też. Woda musi mieć plac i warunki, co by z nami łostać i się skamracić. Łostaw mokre prace. Rób nowe. Dzięki temu nie podtopi woz przy deszczu, a potem łoddo woda do plonów. 5. Łostaw ta trowa. Pamiętaj, długotrowa, kanc wody sobie zmieści i nie musi się jej co chwila podlewać. Nie to co krótkotrowa, kierodusz tego potrzebuje. Łąka blumowo to je to. Richtig gryfne i modne. Co jeszcze mogę zrobić dla naszego heimatu? Weluj za naturą w welunkach i zakupach bez tydzień. Kupuj z certyfikatem eko, nie kupuj wichajstrów z olejem palmowym. Nie rób zdarma hasio. Kupuj lokalnie, od bambra. Nie trój pola ani wody. Co jeszcze? Godaj o problemie i podawaj dalej. Łobyś insze filmy i materiały i edukuj się, co byś mógł lepiej dbać o naturę. Mamy nadzieję, co pomoże ta w naszej akcji. Podejta dalej nasze plakaty, nasze foldery, nasze filmy. Powodzenia w działaniu. Poradzimy.